Por cierto, al final no lo he dicho. El sitio se llama Barranc de la Encantada. Una por su encanto y la otra porque cuando llegas ahí sales encantado para toda la vida. Os digo yo que esto es un sitio súper turístico en verano. Aunque yo ahora ya voy con manga corta, entonces no sé si ya habrá gente que se esté bañando o qué, pero supongo que veremos gente. Aunque ya sabéis que yo suelo ir siempre a los sitios bastante pronto. Por eso ya veis que por ahora aún no son las 9 y por ahora no veo a nadie, por suerte.